Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pelanggan PAM Banjarmasin nang aktif membayar rekening bulanannya sebelum tanggal 5 saban bulan akan mendapatkan hadiah sepeda motor saban perayaan ulang tahun PAM Banjarmasin. Kali ini pelanggan teladan nang memiliki keberuntungan mendapatkan sebuah sepeda motor adalah Triswanto, warga Jalan Setoyo S, Banjarmasin Barat. Pelanggan PAM Banjarmasin nang aktif membayar rekening bulanannya sebelum tanggal 5 saban bulan akan mendapatkan hadiah sepeda motor. Hadiah saban tahun diberikan wayah perayaan PAM Banjarmasin. Kali ini pelanggan teladan nang memiliki keberuntungan mendapatkan sebuah sepeda motor adalah Triswanto, warga Jalan Setoyo S, Banjarmasin Barat. Hadiah diserahkan Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin didampingi Direktur Utama PAM Banjarmasin Muhammad Ahdiat kepada Triswanto nang merupakan salah seorang pelanggan nang membayar tagihan rekening banyu sebelum tanggal 5. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakoni Prima TV di sela-sela penyerahan hadiah jelang tengah hari Jumat 2 Mei 2025 menyatakan apresiasinya pada program PAM Banjarmasin nang telah memberikan hadiah kepada pelanggan teladan sehingga memberikan semangat wan motivasi gasan warga untuk membayar tagihan banyu di awal bulan. Muhammad Yamin memadahakan hingga wahini masih ada beberapa daerah nang masih belum terpenuhi kebutuhan banyu. Namun diharapkan ke depannya pelayanan banyu barasih akan mencapai keseberataan wilayah. Muhammad Yamin pun sangat mengapresiasi PAM Banjarmasin nang selalu menghabarkan kepada warga Banjarmasin bila terjadi masalah dengan penyaluran banyu barasih serta menyiapkan mobil tangki gasan memenuhi kebutuhan warga. Muhammad Yamin mengucapkan terima kasih kepada PAM Banjarmasin nang selalu mendukung program-program Yamin Ananda. Ya, yang pertama kita mengapresiasi apa yang menjadi program juga khususnya dari PD PAM Banjarmasin. Ini bisa menjadikan salah satu juga semangat dan motivasi daripada seluruh masyarakat untuk berlomba melakukan pembayaran di awal tanggal, di jam yang paling awal, ya kan. Ini adalah suatu motivasi dan semangat ya bagi kita bahwa memang air ini adalah kebutuhan masyarakat Kota Banjarmasin dan juga mungkin masih ada yang belum terpenuhi air dan sebagainya. Nanti mudah-mudahan ini kita akan terus memperbaiki pelayanan-pelayanan penyaluran air bersih di Kota Banjarmasin. Nah, ini apa namanya? Tapi memang PDAM Banjarmasin sendiri juga kalau misalnya terkendala mereka juga akan memberitahukan, menginformasikan apabila membutuhkan air kan ada disiapkan tangki untuk memenuhi kebutuhan masyarakat Kota Banjarmasin. Nah, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada PDAM Banjarmasin, apa yang sudah dilaksanakan juga mendukung dari program Yamin Ananda dari 100 hari juga ada bedah rumah, terus ada bantuan air minum bersih, langsung minum apa? Apa? Keran air minum siap minum. Nah, dan juga hari ini memberikan hadiah bagi seluruh pelanggan Kota Banjarmasin yang melakukan pembayaran di awal dan di jam yang awal di tagihan tercepat lah ya, seperti itu ya. Alhamdulillah Pak Tris mendapatkan hadiah di hari ini, dan di hari ini adalah hari Jumat berkah. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat untuk mereka sekeluarga. Dan ayo kita sama-sama mensukseskan untuk melakukan pembayaran-pembayaran PDAM berlomba di awal-awal bulan ya, di jam yang tertentu ya. Triswanto, salah seorang pelanggan nang beruntung, menyatakan rasa syukur wan terima kasih kepada PAM Banjarmasin serta pemerintah Kota Banjarmasin nang telah memberikan hadiah. Triswanto berharap PAM Banjarmasin semakin lancar usahanya wan disayang oleh warga, serta menghimbau seberataan pelanggan untuk membayar tagihan banyu di awal bulan.